السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وآله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تنزع الرحمة إلا من شقي. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'alar beca beci cúkuriya ze Allah taalaye añáráre aziya eggúa beci guruttofurno programor mazé boógoráiye, ze programoye añárar Rohingya zatilla bóliyore hás gorí beca beci fáida dibou. Ar e programor mazé añára eén duwa manúicore onorár hañsé foriso gorái diyum, ziínoré onorá social mediar mazé siníleyó aziya notun gorí arekkán foriso faiba de, ki bóli hoilé, e duwa añárar meheman ziín asé, iín óilde duwa añárar decór boro boro alem, ziínoré Arkanor zobinot ar Bangladecór zobinor mazé cóhid gorá giyé, ziín boro boro alemor cóhidor duwa fua, ziíne añáráre aziya Rohingya koumor hálotor somporke, Rohingya koum repatriation ar resettlementor somporke kissú hotá hoibou. Awwalan añáráre repatriationor somporke añáráre cúndor goríyoré, kúli halíyoré, alosona goríbou, boyan goríbou añárar boro bái Cek Yaser Rocid. Aññí añár boro báiyoré añárar Rohingya koumor uddecce añáráre repatriation somporke kissú hotá hoibólla bóli aros goríyum. Zibá niki kemfor mazé beca beci fúna zar repatriation cobdo ibá, ibár maáni ki, ibá loiyóre Rohingya koumor fáida ki óibo, Rohingya koumor somporke one añáráre kissú hotá hoibá bóli aññí acá gorír, aññí onoré aros gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. At-Tahzib Mediare beca beci cúkuriya. Yá baade At-Tahzib Mediar zedún follower ókkol, sóiyi ókkol asé, onoráre yó aijjar programor mazé beca beci mubarakbad diya zar. Aññí hotáre lamba no gorí, mukaddamat no zaiyóre direct mouzur bútore gólibolla sair. Hás gorí, ze ziníccán loiyóre Musharraf báiye hotá hoibolla añáre hoiyé, yáni de repatriation. Eén ekkán thaimor mazé ziníccán loi ibá hotá tuler ba hotá hoibolla hoór, ze thaimor mazé hodún maincé repatriationoré bol kela loiyóre, endilla aró nanan dilla bekar hodún ham loiyóre repatriation óibo bóli hoi dawa gorér de ekkán thaimor mazé ziníccán loi hotá hoibolla mouka diyé de Allah beca beci cúkuriya. Aññí ekkí gorí fissá zaiyóre muúmikká abar aiccúm. Yían óilde, añára manúic, añára hodún manúic, añáráre ehón gura duniyar mazé Ruáingga hoiyóre siné. Ruáingga hoi siníyore manúic ín hoçé táke hoódde óile, ítarar ekkán zaga asé de yían óilde Arkan. Manúic ín Arkanot táke, yá ítarar nam Ruáingga. Yían ehón endilla yá. E koum ínottú ekkán cándar tarik asé. Accíl ekkán. Ítarar ekkán comke de jilik milik goittó de endilla ekkán cúndor cándar tarik accíl. Ze tarikor mazé, ze thaimor mazé ítara Arkanoré nize baze hókumot goijjíl, nize baze nizor fáisala nize loil, endilla cándar ekkán tarik añárar accíl Arkanor mazé. Kintu hótat mazé, 1784 mazé, Bóda Paya hoiyóre uggúa Bormar lidar, íte aiyóre Arkanoré, Arkannoré dhahathi gorí loi félaiye. Ze din óite Arkanoré dhahathi gorí loi Bormar part hísabe banai félaiye, Arkani ókkolóttu ze din óite Arkanoré loi félai giyé, é din óite Arkani ókkolór zindegani ar thír no accíl. Arkani ókkolór zindegani é din óite perecanir, é din óite ítarar uore zulum, maramari, hánahani cúru óiye. Yíantu loiyóre 40 bosór anik Borma Bóda Paya hoódde ítarar átor mazé accíl, baade abar British aiyér, Britice loiyé. Yá yó añárar hálot, zeéttu 1784 foróttu óite añárar, ki hoóde, durgoitta zindigi cúru óiye. Yar baade, ki hoóde, British loiyé. British abar zaibar cómot mazé abar Arkannoré, Arkani ókkolór átor mazé no diyóre, Bormáre diyóre giyé goi. Bormáre di giyé, diyóre, giyé goi. E Borma yíanor foóila Prime Minister zibá U Nu hoiyóre asé. Manúic ibá bodda uggúa zalemor bútottu. Ibár ekkán, ítarar ekkán policy de, guñça Bormar mazé, Borma yíanoré, mani Buddhist ókkolor ekkán dec bano. Samma, Rakhain, folana dec na beggún táibo, Musolman hodin ere tái no faribó. Policy yían Bormar ehóno asé yían. Military ehón zin asé, inottú asé. Tarfore Mok Rakhain zin asé, inottú policy yían ehón. Toi e policy yíanoré ítara hazot lagaiyóre Arkanottú Musolmanor gol baiyóre, Musolman ókkolor gol baiyóre buzai felabólla, ítarar ujudoré Arkanottú ekkuare fusí felabólla buliyóre, thaime bo thaime añáráre beca beci zulum ókkol goijjé, operation ókkol goijjé. Añárar báiyain beca beci házar házar añárar maa bóinain gura gura dudor zadu ókkol añárar cóhid goijjé. Thaime bo thaime añáráre endilla operation ókkolor name añáráre zulum gora giyé. E zulum iínottú basibólla añárar kessú maincé kucíc goijjé, defa goijjé iínoré. Eçe añárar bout báiyain ókkol cóhid óiye, aññí dilottú bicí dua gorí añárar cúhada iínor. E zalem ókkolor zulum iínottú basibólla buliyóre thaime bo thaime añárar báiyain dec bidece hijorot goijjé, hijorot goríbolla mojbur óiye. Malaysiat hondilla hótara rasta estemal gorí ehón foijjonto manúic zaat asé. Bangladecot lak lak manúic ehón aiyóre sahara loiyé asé, ehón añára así Bangladecor mazé. Yá baade aró duniya gora círa mittó giyé, Saudi Arobot giyé, Pakistanot giyé. Zeçé giyé eçé hijorot goríbar cómot gar hoor ziín accíl iín loi giyé, ítarattú honó góror mazé só-sompotti, don doulot, zaga zomin, thiañ foicá, íbar ekkán hándani ekkán ziyán giya accíl, iín beggún eriyóre beggúnottú hijorot gora foijjé de. Bangladecot giyé de, Bangladecot mojbur, ze zeçé giyé eçé íbar hálot nazuk, beijjotta, omanúicor zindegani, mani, hámica perecanir mazé añárar zindegi ókkol haçer. Hás gorí añára ze manúiccín Bangladecor mazé ehón 10-12 lak foijjonto así doladoli loiyóre. Eçé ze zindigigán añára ehón gorír, añára hijrot gorí aiyóre, yián ehón yiáno manúicor zindigi gorá zade endilla zaga no. Eçé yó añára beca beci, ki hoó de, musibotor mazé así. E añárar musibot yiánoré hazot lagaiyóre, añárar fotó iínoré estemal goríyoré, añárar e komzuri dó, añárar e hálotoré estemal goríyoré, dhoóñr dhoóñr dec ókkolé sodori gorér, dhoóñr dhoóñr NGO ókkolé sodori gorér, koumor lidar kualar dó hodún manúic dhoóñr manúic ói zargói. Yá baade añár dol, tuáñr dol bout fuaine dhoóñr manúic ói zargói, añár dol, óde Ruáingar fotó iín beci, añárar komzuri hálot yiánoré beci beci gorí. Ehón foijjonto bout decor mazé thiañ daháiyoré miliyon miliyon dholaror malik óile nationality fai de endilla dec. Iínor mazé dekíba de añárar lidar tidar hoddin nationality faiya. Tui íba ekkán sóri no goille, en no goille, thiañ fade hoçé. Ehón zodi hoito saidde óile, dóri dóri di faijjó ma. Kintu zaga yián yián no hísabe hotá iín hoó no zadde. Toi ei zindegi añárar komzuri iínoré estemal gorí, beggúne sodori goródde cúdu. Baade añára zeçé así eçé perecanir mazé. Añára beggún doladoli loi tákone mazé, tákone añárar bútore fitna fosad ókkol, maramari ókkolor, dhoilla bodhoilla biyaramor. Ziyán sobse beci boro musibot añáráre aái foóñse, yían óilde añárar beggún háraiyóre sompotti, goru sóol, gór bari, egana gucthí, izzot somman beggún háraiyóre añáráttu ehón ziyán asé yían óilde iman. Iman yiánor mazé añárar komzuri yiánoré hazot lagaiyóre hodún fitnabaz, hodún háyen ókkol, hodún duhabaz ókkol, endilla hótara hótara fán ókkol buaiyóre añárar bái edde boinaindóre, añárar obuz sáda sida bái boinaindóre imanoré yó ki gorí féler? Borbad di féler. E komzuri añárar e rifuziyot yián loiyóre estemal goríyoré. E koumottú ehón ziyán asé, yían óilde iman nan. Ziyán tákile Allar hañsé íba nazat faibo. Duniyar oinno kessú no tákile honó osubida nai. Iman nan zodi loi añára duniyar mazé zai faijjí de óile, duniyattú zai faijjí de óile, ahérator mazé, añáralla yían ahérator nazatolla kafi óibo. Añárar e iman nanoré yó, añárar komzuri yiánoré estemal goríyoré, hodún duhabaz ókkolé añárar sáda sida báiyaindóre dhoilla bodhoilla alsí diyoré, dhoilla bodhoilla endilla thiañ foicá diyoré, bul buzái, golot estemal gorí, golot buzáiyoré añárar iman borbad gorí. Iín óilde añárar mosibot ókkol, bazi ókkol. Iín óilde añárar mosibot ókkol. Iínottú añára basi fariyúm né? Iínottú añára keéngorí basi fariyúm? Basibar ziyán, baiththá de añára basi faittam, zodi añára decór mazé zai faittam. Ziyán tuñí hoiyó repatriation, ziyán hoiyó, e ziníccán zodi óito, añárar edún mosibot no óito, añára añárar zar zar górot te zaitam boi, zar górot te tákitam, zar gudá te goittám, zar ál te goittám, zar kéti te goittám. Añárar somaz añára bani cúndor tákile, endilla géca-géci ói no tákile, añárare fitna fasad ókkole fitnat félai no faribó. Añárar zindigi, ekkán cántir zindigi añára abar fai. Te repatriation yián wafor deri tóile mosibot inottú basibolla. Te yián ki asóle óibo né ze torika añára estemal gorír? Accá, zendilla gorí tuñí futbol kéla ba kéló goi. Honótte, cúdu cítkale no, tuñí gorom hale kélo. Gorom hale no, baricaye kélo tuñí. Zoddile sáni diyóre kélo. Tarforeyó repatriation honó bol kéla no óibo, kintu endilla hotá hodún añárattú fúna forer. Toi ei repatriation yián ín loi no óibo. Óiye de asé né? Añárar báiyain zeéñttu óite zalem ókkole zulum gorér, héeñttu óite hijrot gorát así añára. Añára hás gorí ziín dhoóñr dhoóñr hijrot ókkol asé, 78, 91, 12, 16, 17, entú age ki hoó de 24ot hás gorí. Fottí bosór bosór dhol dhol gorí añára diba hijrot gorí. Añát asé, añára cíde 17ot aijja 10-12 bosór ki gorí repatriation, repatriation gorí gorí gorí. Sombob óiye né? 17 zonoré bisar tisar eén teen tiya giyé. Na, no óiye sombob. Kintu 78or mazé zibá refugee ór 3 lak hañsahasí manúic, manúic ínoré wapes diya giyíl, 1 lak 80 házar ba 2 lak hañsahasí manúic wapes diya giyíl. Keéngorí diya giyíl, Bangladece kúb beci kothín gorí gorí, sókto gorí gorí Bormale bortau goijjíl e thaimor mazé. Mane, manúic ín loizaile loiza, noóile tol loiyóre aññí endilla, mane, mamala hóraf óibo, aññí hamla goijjum. Direct endilla tomar dók diye, ítara manúic loizaité mojbur óiye. Kintu Bangladecor ehónor hálot loiyóre endilla ekkán Bormale bortau óibo yíano dahá no zar. Baade Bormar hálot endilla. Arkan yían Bormaye hoódde Bormar, abar éçe Borma nái. Asé dé Mog bagi ókkol ar hodún sontras ókkol. Te hállo hotá hoóbo ehón Bangladec sorkaror hálot éçe yó leçer feçer cíyak biyak ói giyé goi. Te keéngoríle añára repatriation ói faijjum dé? Repatriation yíanolla añár górot aññí zaibolla, añár zominor mazé aññí zaiyóre táki faribólla. Ze zominor mazé añár baf dadar soiddó gucthír zindegani, ze zominor mazé añár, mane, baf dada ókkol boiyar hái, éçiyar hái loi, éçe dhoóñr óiye, éçiyar boiyar hái óiye. Zomin yían mane dhoóñr dhoóñr gan bazanar mahafil gorí gorí, yá baade dhoóñr dhoóñr eilla bol kélar giya ókkol gorí gorí, mane éçe, ki hoó de, repatriation no óibo honótte. Añára zendilla gorí gorí entu aiccí, añárattú nize zaibar ekkán zur gorí dóile, étun mazé ziníc yían aññí personally mone gorí de yían óiye, aibó ziníc yían. Añára zodi nizoré nize sókto gorí, ducmone añáre dekíle dhoóñra de endilla gorí nizoré dahái, ducmone añáre dekíle hafe, endilla gorí zodi nizoré añára banai de todin no fari, ducmone añáre fattá no dibo, ducmone hoito honó maincé añáre fattá no dibo. Etolla añárattú nizottú bol zura foribó. Bol zurai gorí nize baze, nizor zomin yíanor mazé nize zaiyóre zindigi goríbolla buli gorí, nizottú dhuwá dhoóñr gora foribó, nizottú bolwala ówa foribó. Te nize baze zodi yíanolla añára cesta no gorí dóile, añára repatriationor huab cúdu gúmot dekí undi. Kintu hákikotor mazé yían honótte no aibó. Te ehón tuáñttú repatriationolla tuñí to kessú no gorír, aññí to kessú no gorír. Añára ki gorí fari? Zará repatriationolla, asól repatriation, nizor decór mazé zaigói fariyum de hon torikar mazé, hon torika rasta loi añára ham goríle, yíanolla zará ham gorér, manúic ínoré tuñí thiañ di faro, tuñí to nozor, thiañ di faro, hotá loi faro, lekí faro, demak loi faro, mocora di faro, tuáñttú ibá tarare ki gora foribó? Support gora foribó. Ar no, tuáñttú, tuñí tháro de, honikka no gorér, endilla mikká zodi tuñí tháro de óile, gorór fán lagedde zibá asé, tuñí íbaré ki goró? Diyan do íbaré ikká. Ar fottí ekzonottú de añáráttu zimma asé. Zimma asé, fottí ekzonottú zimma asé de koum íbar, íbar najatolla añára ki gorí fari, yián fottí ekzonottú zimma. Fottí uggúa fuaré añáráttu e imani jozba do, deci, decór jozba, decóttu bud. Añáttu ekkán dec asé, añár zomin yián, añár bafdadar zomin yián, yián añár hók, yián añáttu loi féla giyé de ziníc yián fottí uggúa fuaré dilot, janot, gar gustor bútore golai di féla foribó. Zetodin foijjonto añára añárar báiyaindóre endilla ekkán sinta fikir loiyóre dhoóñr gorí no fari. E durot háwar mazé théli di, kettalir mazé féla di, gan bazanar mazé dhoili giya dhuler, háwat urer. Endilla gorí zodi añára generation ore dhoóñr gorí dóile, kessú no óibo ham. Aijja añára decór hotá ekka ekka hoóidde, ek generation zai baade decór hotá hoiyá tuai de fana zaibo. Añára zodi endilla kettalit fori giyói dóile, kettali yián añár loi manar né? Aññí kettali yián añár gaa loi gorí sázer né? Añár hon hálot, aññí gorír ki? Yián añár loi manar né? Etolla añárar ziín fuain asé, fuain iínoré, uçédde añárar ebailla fuain, ba añárar gura ziín asé, iínoré, dinor de imanor uore rakíyoré, mane, ítarar sinta fikiroré thík rakíyoré, dhoilla bodhoilla hosára ideology ítararé no fafán, hefazot goríyoré ítararé añáráttu decór sinta fikir loi no féla foribó. Kettalir mazé no, nas ganor mazé dhufai no, bol ganor mazé félaiyóre no ítararé. Rosule pak sallallahu alaihi wasallam yó hijrot goijjíl. Añára Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot. Íba ze hijrot goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallame Makkar mazé dawot dito zaiyóre ze duk hostor zulumor cikar óil, yá baade Allah subhanahu wa taala Rosul sallallahu alaihi wasallamore Makkattú Modina hijrot goríbolla hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hijrot goijjé. Zeénlla añára yó hijrot goijjí. Rosul sallallahu alaihi wasallame hijrot goríyoré kettalit fori no zagói. Rosul sallallahu alaihi wasallame zedún só-sombotti, don doulot, egana gucthí, aijja faijja, fúañijja aijja beggún, giya ki hoó de endilla sina una bout manúicoré kurbani diyóre Makkattú Rosul sallam hoçé giyói de. Modina giyói noiya ekkán zindigi cúru goijjé de Modinar mazé zaiyóre de. Íba zaiyóre eçé kettalit fori zaigói no faitto. Kettalit no fore. Rosul sallallahu alaihi wasallame zaiyóre eçé boinne doro óiye. Aiyóre Makkar zominor mazé Islamor ódode kayem goijjé. Nizor zominoré abar ódode giya goijjé. Te añára e nobi íbar ummot. Añáráttu, añárar zibá model asé íba óilde añárar nobi sallallahu alaihi wasallam. Nobi íba añárar talim yián dede. Añárar hók, añárar right yián añár mobile íba añára buijjó né. Íba añáttu honikka loi félaiye dóile añáttu yián íbattú loibar right yián añáttu asé. Honókiye zodi mobile íba no lois íba kiyólla fore dóggo moroggo, hoói honókiye honó boi tákibo né? No tákibo. Kintu añáráre in cíkaiya, añáráre hodún sáista maincé, ki hoó de, enka goró, hoijja fosad ka goittó so, en hoiyóre uggúa giya goró. No. Hoijjar mazé cánti di. Tuñí zodi duror mazé tuáñr ekkán hók ezzone loi félaiye, tuñí lagai di tákile hók yián tuñí honóttu no faiba. Tuáñttu hók yián loibolla tuáñttu nize mazé mehénot gorá foribó. Toi repatriation yián, hotá húlasa hotá óilde, repatriation yián bol kélaiyóre, yá baade dua, cúdu dua gorí goríyóre, cúdu ar ezonottú hórat magi magiyóre, komzur maincór hañsé zaiyóre bisar ditoiyóre, yián óito buli bout age ói zaito goi. Hoto boiçók añárálla óiye, hoto dhoóñr dhoóñr mojlis ókkol óiye, añára hoto kissú acá goijjílam. Ahér añáráre mojlis íne kessú di no fare. Toi mojlis ínottú añára ibrot hásil no gorí ódode. Toi ínottú añára ki ibrot, íne añáráre kessú no dibó. Filistinor mazé West Bankor manúic íne, Mahmud Abbas tará, aijja ho bosór dóri dóri giyar ikká sai táikke de. Ei UN or ikká. Ítarare hái félai eçe, hól hólai eri, West Bankor mazé hól hólai manúic dóri loi zagói de, West Bankor honó fulice kessú gorí no fare Israilor. Toi bisar, honó bisar nai duniyar mazé asól mazé. Etolla nizottú nizor gín gorá foribó, añárattú añáralla mehénot gorá foribó. Repatriation, añárattú añárare edún musibot ókkolottu basaibólla bóliyóre nize baze mehénot gorá foribó, añárar imanoré basaibólla bóliyóre, añárar juan ókkolor sinta fikirore hefazot goríbolla buliyóre, ítarare, zibá ítarare larái soler, fikri larái, mani musolman tákile íba musolman no táke de endilla gozu, endilla gozu íba, giya ki hoó de ideological larái soler. Íbattu añárar juanore hefazot gora foribó. Juanore imani jozba do, ekkán decóttobód ziyán asé yián loiyóre, añára zodi doón no gorí de óile, e duror mazé háwat báca di de óile, kettali do toñcá mazé zodi añára giya fori giyí goi de óile, te añára ekkán repatriation ziyán asé yián huab, huab tái zaibo goi, ekkán añára honóttu notija mazé foóñsi no fariyum. Te Allah taala añáre foila cúrur mazé, baki fúnedde báiyain dóri, eçé añár fúañti aró zará asé, beggúnoré e mozlum koum ibálla kurbani dibolla buli toufik douk. Asóle koum ibálla exact qualified kurbani doiyar beca beci zoruri. Exact qualified kurbani doiyar koum ibár mazé beca beci zoruri. Te añára kurbani doiyar to no. Toi bazi ól ze ziyót así añára, ze ziyót así, ehón no farir né, cómoi neelo, thaim neelo, nizoré toiyar goró, nizoré toiyar goró. Tuáñre ze zulum ín goijjé zalem ókkole, ínor bodola loibolla tuáñttu ekkán endilla fikir táka foribó. Tuñí kettali bái, tuáñlla no bái. Kettali, toñcá, mane, edduror mazé gúm zai tákon, zuron, ín tuáñr thaim nái, tuñí no faribá bazi ól. Añára mozlum koum, añárattu ki takaza goré, añárar ham hondilla ówa foitto. Yiánor mazé añára focus gorí. E kettali, keladula, óra zora ham ín loiyóre añára nizor zindigiré borbad no di. Házor hamor mazé añára beggún lagi. Te Allah subhanahu wa taala añára beggúnore toufik douk. Añí añár hotáre añí duror mazé fura félair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, cúkuran, jazakallah. Añárar Cék Yasir Rashidore beca beci cúkuriya, zibáye añárar koumor beca beci cúndor goríyore sóiyi rastar ikká rasta daháiye, sóiyi fot daháiye, yíanolla bóli añárar Cék Yasir Rashidore añárar Attahazib Midiyar fokkóttun beca beci cúkuriya.